Diversificacion ta importante pa nos turismo. Den e cuadro aki nos a wak e aña caba con aeropuerto a logra diversifica den e mercado Americano mes cu major airlines manera Delta Airlines, American Airlines, JetBlue, tur a hasi expansion di cantidad di vuelo, nan pone mas capacidad di asiento tambe. Tambe nos a nota un diversificacion grandi den mercado di Colombia. As a matter of fact, diasabra, segun mi, tambe tin un vuelo inaugural di Wingo Cali pa Aruba, ta tin di Medellín tambe. Kiermen e aña aki ta mustra un hopi bon aña den cuadro di diversificacion na Merca, pero tambe den otro mercado na manera Sur America, nos ta tin e vuelo inaugural tambe di British Airways for di London. Y di forma aki nos ta keda hasi nos esfuerso conhuntamente cu ATA y tambe AAA pa keda explora mercado nobo, un mercado cu ta mustra di atractivo tambe ta e mercado di Brasil, un vuelo directo for di São Paulo. Nos ta den proceso di negociacion na e momento aki, pero nos no a yega na un acuerdo final ainda, kiermen nos expectativa ta cu nos ta sigui busca oportunidad nobo pa sigui busca e manera pa diversifica nos turismo.